Kıyım, susak ne Sat olur. aşağı, ürün alacaksın. Botlar ürün almaydı. Tamam, şimdi şey balmakta bu durum bilsin yoksa. Evet, onu Film bir yaksa oyun oynayayım. sonra. Dört olsak oynayalım. Doğru. Dört olsak sus kıyım. Dört olsak. Mallar da dört Bilmiyorum da olsak pis. bala da Aslı mı değil? Ya kasa atarak İyi, kalkmış. otaktasın ha, kusaf. Ağızım, olsun, mamam ait, şabat düz. Sıra zor şabat mamam ait. Bir adam öldürürüm fenderinin gör. Kötüm giymiş. At maska tavu al özün için. Normal at maska diye tavu almıyorsun bu. Bunu şey at maska tavu bir yerine al. Maman ait onu maman şey berit. Maman ait de maman yaxşı şey fen. Alın da şey berit. Bırak koy gülü. Şapayım. Ma mama ait. Avayım şabozum. Mama ait son. Mama ait dim. Mama ait. Aldım balası. Şu uzun da ait ayırım ya bağırım. Mama ait. Маржан? Маржан? Алло, Маржан, есть тот сумба? Финин за свой наотр. Папа, мама, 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 Бастамас пишется, она хрена. Кутин дайр перем бауром. Мама айт он. Все, финика ол. Просто так парамадун ба. Ну, бот, ё-моё. Бір қыпсында мапсың ғо. Уроның қараң анан 500 базар жып. Бүкіл қатқа жинаған урон. Менің уронымды қара, мың феникін қара. Екі есе құрта, еще екінші раунд. Нешінші жылысыңдар? 2004. Ана ола котың салмайды екен де мағжан. Лох, Таня, дай горифинг, бауэрм. Блин, мистай босс и не смеет. Мистай ган сойди ватер. Ал, малдар да турсо сак бола дотик. Сини жақсы ойнап ватыр мен. Сен мұшы тұқалдың ғой нақ, лох. Да он сын ғой екі жақтан жабылды ғой. Мағжан бірген айтыш нақты маған, мағжанға тиіш нақты.
Ебан мақтан. Екі да оны отырып алып, несе отқанын қарамақ жан. Гауна ебаныңа. Айнадан көресін гауна. Қос, қос, қос. Құттың іздерлерін, шешелерін, басын көп отқаны қатпеге. Сені көру. First blood. Понимаю. А, бля, долбою кармой смарт. Финира рада. Кумтись, бля, пожалуйста. Бля, бля. Пиздец. Давай, тронись, на. Көт әмінші емес, ана артындағы дауынға айтық бөш көт че үйірмесін. Мон, маман айт бауырым. Айдан көресін дей бейлді. Жоқ, просто айнада сен қарағанда өзімді көресін қос, оны айтып атыр. Артын басына. Короче, YouTube-ты билетин шахсындар, да? Да. Сояқтан көресіндер өзерін шахынды. Сен де ашы YouTube-ды? 30 мың подписчик. Короче, өзерін өзеп тауы аласындар. Екі дауын мен бір гадкі деп. Мағжан көтерсі, Мағжан. Мағжан көтерші менде АВП бар. Бармай. Короче, өздерінді YouTube-тан көресіндер дау айтты. Рейд, достар, осы мен видеоны аяқтайым. Сендермен болған мен АТО ТВ, пока-пока, чао.